Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sedikit cepat buat videonya karena di sini banyak sekali yang request. Insya Allah saya tunaikan satu persatu. Ini salah satunya ada saudara dari Malaysia nge-tag saya di IG. Entah yang dia tag untuk saya apa. Oke, kita lihat seperti apa. Oke, let's play juga play. Sianya kucing ni dah mati. Mana kau tahu dia dah mati? Kucing. Matilah ni, confirm mati. Hasil aku cek dulu kau ni mati. Matilah nak. Babi sabar dulu aku bagi aku cek dulu. Bukan kucing itu, harimau. Cek telinga bau kuat ni. Ni pontianak lah, lari lah pontianak. Woi, pergilah beli paku. Nak buat apa beli paku? Tadi kau cakap dia pontianak. Kalau pontianak beli paku cocok belakang kepala dia, confirm jadi perempuan cantik. Cepatlah. Weh bodoh, time PKP ni mana ada kedai buka? Kau ni mana nak cari paku dah? Kedai hardware buka lah. Cepatlah kalau dia jadi cantik. Dia mesti nak aku. Weh babi, dengar sini tak ada siapa nak kau. Lajunya ya Allah. Aduh, dibikin ketawa terus ya Allah. Sebelumnya udah dibikin ketawa, sekarang bikin ketawa. Woi babi. Gara-gara tengok gigi apa? Bukan kucing itu, memang kucing, keturunan kucing itu ya kan. Harimau itu ya ibaratnya satu gennya dengan kucing. Cuman bedanya kalau kucing itu kecil, kalau harimau itu besar. Tengok giginya, mati anak. Aduh babi. Aduh ya Allah. Ini dibuat parodi ya Allah. Cuman ini nggak panjang videonya ya. Ada yang versi panjangnya tak? Kalau panjangnya lucu pasti. Babi, pontianak. Beli paku. Aduh bikin sakit perut ya Allah. Sakit perut malam ini kawan-kawan. Oke, next di sini juga ada saudara dari Malaysia kirim sebuah video di WhatsApp saya, tapi tidak ada judulnya. Oke, kita akan lihat seperti apa. Oke lah, sudah play. Terima kasih kerana sekali lagi menonton Cerita Dr. Mala. Saya nak jawab sikit soalan glamour ini kerana kenapa udah fasih banget ya dia cakap ya. Banyak yang positif. Makin meningkat jumlah dos vaksin yang diberi, fasih makin banget. Meningkat kes harian macam ni ya guys. Kes harian yang positif hari ini, dia bukannya dapat gejala hari ini, dia bukannya close contact hari ini. Mereka adalah aktiviti-aktiviti yang berlaku 10 hingga 14 hari sebelum ini. Wah, ini bagus nih perkongsian. Dan yang kedua, jumlah vaksinasi yang dikeluarkan statistiknya oleh JKJAV, bukannya suntik hari ni terus kebal hari ni. Tak ada orang kahwin hari ni terus beranak hari ni. Untuk melahirkan anak pun perlu 9 bulan, betul tak? Jadi untuk vaksinasi ni, selepas menerima dos kedua, perlindungan lengkap 2-3 minggu selepas dos kedua. Oh, jadi yang dicakap ibaratnya dos lengkap itu jadi tunggu 2-3 minggu selepas dos kedua, itu baru yang dinamakan lengkap. Oh, wah ini bagus sekali nih perkongsiannya. Terima kasih yang udah send ke saya. Ini nampaknya dokter ya. Nampaknya ini dokter, ini bukan kaleng-kaleng, bukan orang biasa. Karena dari cakapnya itu udah macam orang profesional banget ya. Oh, dan satu lagi, si kakak ini ya Allah, logatnya udah bagus banget cara cakap Melayunya ya. Oke, kita pilih lagi setiga play. 2 hingga 3 minggu selepas itu baru imuniti lengkap terbina. Jadi 400,000, 500,000 dos suntikan yang diberi oleh JKJAV hari ini tidak akan menunjukkan impak positif pada hari ini. Kita akan nampak penurunan yang steady dalam masa 4 hingga 6 minggu akan datang apabila pemberian dos tinggi dan berpanjangan dan mereka ini membina imuniti lengkap. Apa yang penting adalah penerima dos kedua. Itu yang lebih penting sebenarnya. Dan 2 hingga 3 minggu lepas tu kita akan nampak steady decline. Alright, kita expect lebih kurang September macam tu buat masa sekarang. Alright, bukannya suntik hari ni terus kebal hari ini ataupun positif hari ini disebabkan oleh suntikan hari ini. No guys, it's not like that. Kita tahu ya, kita dah lama dah hidup dengan COVID ni. Sebab itulah bila seseorang itu positif, kita buat contact tracing 10 hingga 14 hari ke belakang. Ya, dan sama juga sebab itulah bila seseorang itu mengambil vaksin, kita kata memerlukan 2 hingga 3 minggu. Dia sebenarnya lain vaksin lain, dia punya masa imuniti lengkap terbina. Tapi saya bagi purata lah, lebih kurang 2 hingga 3 minggu selepas dos kedua baru seseorang itu dikira mempunyai imuniti yang lengkap terhadap jangkitan. Dan walaupun golongan yang telah divaksin ni dapat jangkitan, apa yang kita nampak adalah mereka dapat jangkitan yang lebih ringan, tahap 1, tahap 2, yang
tahap 4, tahap 5 walaupun vaksin tetapi dapat tahap 4, tahap 5, kebanyakannya baru terima dos pertama ataupun baru dapat dos kedua sehari selepas dos kedua, 4 hari selepas dos kedua, 5 hari selepas dos kedua dan sebagainya, ya. Jadi kalau kita tengok negara-negara yang telah memvaksinasi populasi mereka dengan giatnya, dengan banyaknya, contohnya macam New York, dah 59 hingga 60% rakyat dia dah terima vaksin, mereka dah boleh dine in dalam restoran tanpa makan tapi kena tunjuk bukti vaksinasi. Jadi anti vaksin kat sana meroyan meminta nasib mereka ataupun hak mereka untuk makan dalam restoran juga, tapi pihak berkuasa tak tunduk kepada mereka. Jadi di Malaysia pun kita harap perkara yang sama. Dah habis. Saya sangka panjang lah. Wah, bagus sekali nih perkongsiannya kawan-kawan ya. Jadi yang disebut dos lengkap itu selepas menerima dos kedua 3-4 minggu itu baru disebut dos lengkap. Kalau misalkan belum sampai ke sana berarti belum lengkap. Intinya walaupun kita sudah dapat dos 2 lengkap, tetap kita masih bisa tertular COVID-19. Bukan berarti kalau sudah divaksin itu kita kebal. Akan tetapi kalau kita sudah dapat dos lengkap, kita misalkan masuk ke hospital, tidak parah, gejalanya itu tidak teruk, tidak sampai ke tahap 4-5 yang kata kakak ini cakap. Paling kita kalau misalkan sudah dapat dos lengkap itu tahap 1 atau 2, tidak teruk gejalanya, intinya gitu. Vaksin itu bukan untuk kebal ya, sekali lagi. Kita ambil contoh ya, Labuan. Labuan sebelumnya case-nya ratusan, bahkan hampir mencecah 1000. Sekarang bisa dihitung dengan jari. Coba, karena kelompok herd immunity-nya sudah terbentuk di sana. Kita lihat case harian Labuan sekarang di bawah 100, nggak pernah di atas 100, di bawah 100 selalu. Nah, dari situ sudah terbukti kalau vaksin itu ada efeknya. Mudah-mudahan Malaysia, Indonesia, dan Brunei cepat melakukan vaksinasi supaya kelompok herd immunity itu tercipta. Dengan itu, kita nanti bisa tengoklah case hariannya itu pasti bisa dihitung dengan jari. Masalahnya di sini itu ada juga orang setengah itu anti vaksin. Itu dia. Mereka itu yang menghambat, cuy. Kalau sedikit tidak apa-apa. Ini yang anti vaksin ini banyak, ramai. Itulah, tidak ada ikhtiarnya mereka itu. Mereka percaya ya, kenapa kita takut sama corona? Kita lebih baik takut sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau gitu, kamu sekarang pergi ke kandang buaya atau harimau, ya kan? Jumpai itu. Kalau kamu betul-betul tidak takut ya, jumpai. Katanya kamu tidak takut sama harimau. Harimau itu kan ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buaya ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa takut? Seperti itulah corona, harus ada ikhtiarnya. Aduh, nggak paham sih nih. Bagus sekali nih kakak ini. Terima kasih kakak ya udah bagi perkongsian ke saya. Saya jadi tahu kawan-kawannya. Ini ilmu ya. So kalau misalkan kita belum dapat dos lengkap, kita jangan melelau-melelau dulu. Kita stay dulu di rumah. Kalaupun kita sudah dapat dos lengkap, akan tetapi kita tengok-tengok dulu area kita, lingkungan kita. Mungkin ada saudara kita atau ponakan kita masih kecil yang belum divaksin. Kita jangan sok-sokan, saya udah dapat dos lengkap, kita melelau-lelau aja jauh-jauh. Lepas tuh bawa virus dari luar, menularkan ponakan kamu yang masih kecil atau warga emas yang ada penyakit yang tidak bisa divaksin. Harus lihat dulu lingkungan. Ya, oke teman-teman, stay safe, jaga diri. Oke teman-temanku semuanya ya, mungkin cukup sekian video dari saya. Jaga selalu perdamaian Indonesia dan Malaysia. Kita satu rumpun, satu hati, satu sadar, satu Islam tentunya. Saya Haris, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.